Tigo olahraga. Itu olahraga dalam Islam, Pak. Kato Nabi, pertama naik kuda, lari kencang. Kedua memanah. Ketiga berenang di air deras. Kalau berenang dalam kolam renang, banyak urang pandai tu. Pi aia, batang aia gadang, sudah ujan, aba manyubarang ka subalah. Jambatan ndak ado. A, tigo tu olahraga satau ambo dalam hadisnyo. A, nan baburu ko di ma dapek di urang awak, Pak? Sabab olahraga lo namonyo kini Porbi, Persatuan Olahraga Buru Babi. A, kiro lah apak nan paburu, di ma hadisnyo dapek dah, Pak? Jawablah, jan aniang teh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. وهدانا إلى صراط مستقيم. وبعث النبيين مبشرين ومنذرين. وأنزل معهم الكتاب بالحق ليرشدوا الناس إلى سبيل الهدى ويخرجهم من الظلمات إلى النور. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك هم الكاذبون. Sadaqallahul azim. Al-Quran surat nomor 24 atau surat An-Nur ayat 11, ayat 12, dan ayat 13. Nan kito hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jamiak Nagari Ladang Laweh, Kecamatan Banua Ampu, Kabupaten Agam, Sumatera Barat, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nan kito hormati Inyiak Wali Nagari, Bapak Camat, Bapak Anggota DPRD kalau ado. Biasonyo ari ka pamilu ko, caleg-caleg tu rami ko musajik. Nan dihormati niniak mamak nan baurek bakatunggang, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, babungo rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang, konon kok goyang angin lagu. Kito doakan niniak mamak di nagari Ladang Laweh ko sehat wal afiat. Makinnyo palaweh ladang tu andaknyo. Ado lo niniak mamak, pi ndak siko doh, manjua ladang sagalo. Sawahnyo jua, ladangnyo jua, parak karambianyo jua. Tu ndak niniak mamak namonyo, niniak ngangak. Ya kan? Nyo niniak mamak ko nan singkek diuleh, nan kurang ditukuak, nan taserak di tampuangan, di kampuangan, nan senteang di bilai, ndak basi abih doh. Lai tadanga niniak mamak tu? Ha, yo, ko indak jan jadi niniak mamak yo. Nan kami muliakan alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan para ulama kito semakin hari semakin bertambah. Dengan adanya kita menyuruh, menyarankan, mengarahkan anak cucu kita sekolah ke pesantren. Sebab tidak ada di SMP dipelajari kurikulum bahasa Arab untuk membaca kitab. Jan lai di SMP, di sanawiyah pun ndak ado. Ya kan? Ha, jadi kalau ingin ibu-ibu, bapak-bapak, ulama ko indak abih, samo-samo manyarankanlah awak ka minantu, sarahan anak ka parabek. Sakolah ka parabek, mambari bareh ka taluak, bialah kaji kurang dapek, asa badan lai gapuak. Iko kaji ndak dapek, badan kuruih lah. Ya. Surek Nur nan ambo baco tadi, a mukasuiknyo tu, Ustaz? Kalau ado isu-isu yang sekedar isu baru, tu disampaikan urang ka awak. Ndak usah disebarluaskan isu tu. Redam satibo dek awak. Ndak dikecekkan nan lain. Kenapa orang mukmin dan orang mukminat tidak berbaik sangka saja ketika mereka mendengar isu yang belum jelas? Benar tidak? Baa ngko ndak babaiak sangko se nyo, baa ngko nyo tebarkan isu tu. Kalau iyo isu tu, bisa ndak urang nan mancaliak tu mambawa saksi ampek urang? Ha. Tu ayat 13-nyo. Jadi, kalau kito kaum muslimin ka manangkok urang bazina, kan kumuah kampuang dinyo tu. Awak ka manangkok, ha, kumpuan saksi ampek urang lu. Samo-samo paiak ka sinan. Awak sorang, saksi sorang. Ah, urang nan ka dikumpuan ko, ciek ka ladang, ciek ka pasa, ciek marantau. Iyo kan, nan ciek lai pai baliak. Ah, urang ko lah sudah jo bazina taruih. Allah kan tahu nyo bazina tu. Tapi ndak boleh kita menuduh kalau hanya sendirian melihat. Ya kan? Walaupun nyo lah bazina, saksi ndak ado. Begitu Allah memelihara nama baik. Ado awak kadang-kadang tadanga isu ko basampaian ka si A, si A, si B, si B ka C. Alun jaleh curito tu bana indaknyo lai, urang lah tahu sakampuang. Mariangik urang nan diisuan tu. Malu no. Padahal kajadian no ndak saromantun. Tu bahaso awak nan mabuk. Ya kan? Kalau di Padang ndak sarupo itu. Kalau di Bukittinggi, di Agam, ndak saromantun. Ayat nan kito bacokan tadi, ba mangko turunnyo dek Allah. Jadi ayat ko ado nan asbabun nuzul, basabab turunnyo. Ado nan indak. Apo asbabnyo ko? Istri Nabi difitnah urang. Nah, jadi nan difitnah urang dalam surek ko sia, Ustaz? Istri Nabi, Ibu Aisyah radhiyallahu anha, Ummul Mukmin. Jadi kutiko tu urang padusi dapek izin dek Nabi pai baparang. Tapi syaratnyo duo, ndak buliah pakai perhiasan, ndak buliah banyak kecek. Karano di paparangan bahasonyo bahaso sandi, bahaso isyarat. Ya. Alai bisa ibu-ibu ndak mangecek, ndak pakai perhiasan, pailah parang. Lai kecek ibu-ibu ko. Sudah parang, alhamdulillah, manang urang Islam. Ya, manang urang Islam. Sehingga urang Islam sangat bersyukur kepada Allah. Alah bakumpua-kumpua urang manang tu di suatu tampek, Ibu Aisyah mangko-mangko. Kalau di baso karapiak panja namonyo tu. Siko ah. Ah, samo. Ba mangko karapiak panja, kato Nabi. Dukuah den ilang, ya Rasulullah. A nan ilang? Dukuah. Urang kini nyabuik kaluang. Tapi lah mupakaik patang ndak mamakai, deh, ambo ndak pai doh Rasulullah, jadi ndak tahu ambo. Urang nan tak pai, itu pasti ndak dapek informasi. Ibu nan pai kini ko, dapek informasi a nan ambo kecekan. Urang nan tak pai, saindak-indaknyo awak pai jo wirid ko walau sambia lalok. A gunonyo tu itu. Urang Minang ko memang santiang manyambia, Pak. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lah lalok. Kaji dapek, kantuak lapeh. Carilah surang yo, ambo lah latiah, kecek Nabi. Jadi Rasulullah, maafkan ambo, ya Rasulullah, ambo ndak tahu informasi ko doh. Rajinlah mancari, basuo baliak dukuah ko. Tapi baliau babaliak ka tampek urang bakumpua-kumpua tadi, ari lah malam, urang lah pulang. Ah, baliau takuik pulang lai. Nyo tagakan kemah ketek, nyo iduik lampu dalam. Rencananyo pulang pagi sajo. Kemudian lalulah seorang pemuda lewat tangah malam, namonyo Safwan bin Mu'attal. Nampak dinyo lentera dalam kemah tu, nyo baco salam dari lua. "Assalamualaikum." Manjawablah urang di dalam, "Waalaikumsalam." Ah, tahulah Safwan ko, baso dalam kemah tu urang padu. "Sia tu?" "Ambo Aisyah, isteri Rasulullah." "Kenapa ibu tingga?" "Iyo, ambo kamari tadi mancari kaluang ilang. Lai basuo. Tapi Rasulullah antah lupo liau jo ambo, antah baa. Lah pulang se samo jo tentara banyak. Jadi ambo takuik pulang surang. Rencana ambo pagi. Nah, Bu, kabatulan ambo lalu, ambo ka pai ka Madinah jo. Kalau ibu samo pulang jo ambo malam kini, mungkin Rasulullah lah tahu ko, cameh liau. Ha, ibu naiak ka ateh kudo ko. Ambo bajalan di bawah, mamacik tali no. Awak ndak ngecek-ngecek doh, karano ari tangah malam, beko timbul lo fitnah." Ah, persoalan nan kaduo, baa caro naiak kudo ko. Kudo Arab ko tinggi. Urang padusi nan ka malompek ka ateh. Tapi bagi Ibu Aisyah tu ndak problem, Bu. Ya kan? Karano beliau lah dilatih dek ayahnyo tigo olahraga. Itu olahraga dalam Islam, Pak. Kato Nabi, pertama naik kuda, lari kencang, kedua memanah, ketiga berenang di air deras. Kalau berenang dalam kolam renang, banyak urang pandai tu. Pi aia, batang aia gadang, sudah ujan, aba manyubarang ka subalah. Jambatan ndak ado. Ah, tigo tu olahraga satau ambo dalam hadisnyo. Ah, nan baburu ko di ma dapek di urang awak, Pak? Sabab olahraga lo namonyo kini Porbi, Persatuan Olahraga Buru Babi. Akhirnyo lah, apak nan paburu di ma hadisnyo dapek, dapek? Jawablah, jan aniang teh. Iyo nama nan paburu. Urang Batak, saya heran, Pak, urang Batak. Kami urang Batak, di kami anjiang ko halal, di agamo kami. Tapi kami ndak ado mamalu anjiang di ateh oto doh, ceh. Dah itu anjiang ko kami bali, kami elo, kami dabiah, kami gulai, ceh. Urang Islam di Minangkabau ko, nyo palu anjiang, padahal nyo tahu anjiang ko Ah, najis. Heran urang Batak, Pak. Jadi, apak nan paburu baranti salah tadi. Tabao buruak awak. Iya kan? Ado di Indaruang dulu, urang ka pai ka ladang padi, ndak dapek-dapek oto. Batanyo nyo, "Bang, kok ndak ado oto lalu?" "Jalan longsor di ateh, Pak, ndak ka ado lalu oto ka Solok doh," jar. Atu lalu oplet merah. Di-stop-nyo dek urang. "Apak ka pai kama?" "Ka ladang padi." "Oto ko kama, Pak?" "Yo ka ladang padi lo," kecek urang tu. "Alih buliah numpang, Pak?" "Ko ciek buliah," cek. Lah manjongoh apak tu ka dalam oto tu, suruiknyo ka lakang liak. "Bang, ko suruik, Pak?" "Anjiang saisi no," cek. Padahal ado urang di dalam, Pak. Ciek-ciek urang tu mamaluak anjiang. Ndak jadi apak tu amuah naiak doh. Jadi, Ibu Aisyah naiak kudo tu, Ibu ado mancaliak reklame rokok Marlboro di TV? Anu namonyo tu, jumplitan. Ah, tibo lah di ateh pungguang kudo. Jalan, baliau pakai cadar, tatutuik wajah. Tapi iman urang Islam diuji, Pak, parak siang tu. Nan mancaliak Ibu Aisyah ko turun kudo, ketua kaum munafik, tokoh masyarakat, pi munafik. Orang Islam tapi munafik. Sia namonyo? Abdullah bin Ubay. Nyo buek sakali acara dek Abdullah. Yo malang nan Nabi babini mudo. Icari no nan samo gadang jo no kawan. Ko pulang tangah malam, urang pai parang, nyo pai pacaran. Ha. Nan mangecek ko tokoh masyarakat. Gak duo urang sajo jadi urang jadi. Urang duo urang tu ko ilapor lo ka kawan no. Deh, Ibu Aisyah istri Nabi bapacaran jo si Safwan, pulang pagi di ma ko lah lalok. Ah, tu lah tambah-tambah bumbunyo leh. Bu, jadi kalau ado berita redam sajo, tahan gigi ibu tu, jan mangecek ka urang. Alun tantu berita tu benar. Akhirnyo Ibu Aisyah ko malu, Pak, dek lah panuah gunjiang dalam kampuang tu, nyo bakuruang se dalam biliak. Rasul lah, Rasul aniang salah. Tapi dapek jo aka dek Rasul ko, duduak sapamatang, tagak sapamatang, duduak saamparan, pai liau ka Umar bin Khattab. Ba mangko ndak ka Abu Bakar? Abu Bakar ko ayah Aisyah. Baa lo ko ngecek mode itu tu? Apainyo ka Umar, "Mar, ya Rasulullah, kamu dengar ndak berita isu tentang istri saya dengan Safwan?" "Lai, Rasulullah." "Bagaimana pendapat engkau?" "No comment," kecek Umar. "Ambo ndak nabi doh, ya Rasulullah, engkau nan nabi. Ambo yakin Allah akan memberi tahu engkau dengan turunnya ayat, andaikan berita itu benar atau salah. Ya Rasul, kita sabar saja menunggu." Ah, pertanyaan ciek lai, ba mangko Nabi batanyo ka Umar. Nan tadi, Pak, kok manih ndak dilulua surang doh, kok paik ndak diluahan surang. Awak ado bakawan, musyawarah jo kawan ko, supayo dapek aka. Tapi Umar ko urang elok, Pak. Kalau dapek kawan urang buruak, Pak, jadi tukang sate nyo saat itu. "Iyo tu mah Rasulullah, engkau kan lah gaek, bini engkau ko mudo. Anyo cari nan samo gadang jo inyo, ceh. Tingga sajolah, cari bini nan lain, ceh." Itu tukang sate, Pak, namonyo. Mangipeh supayo api ko iduik. Banyak padusi nan basanggua nan lain mangaciak tu sajo. Lah nyo kianati awak tu macam. Ha. Ya kan? Tapi Umar ndak baitu dinyo. Itu yang teman. Itu yang sahabat. Ndak nyo gili awak sarupo madu cingkariak tu. Ibu samaso ketek tu ndak madu cingkariak dalam kaleng susu? Ha, digili tu. Jo rumpuik, ilompek no kawan no. Tu karajo den maso kecil. Madu cingkariak. Nah. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, ndak lamo sudah tu turun surek Nur ko. Masuak Nabi ka dalam biliak sakali. Aisyah, Humairah. Jadi Nabi panggil istrinya Humairah. Ibu Aisyah tu rancak, pipinyo kuniang kamerah-merahan. Ndak ado urang di Ladang Laweh ko sarancak itu doh. Jadi Nabi manggia kalau induak ambo ka ayah ambo, biyai ambo. Ndak ado batuan gitu, ndak ado bauda. Kalau lah masak nasi, "Oi, makan lai," cek. Itu se lah ka uda lah tu. "Oi," cek. Tapi anak sampai sambilan. Ya, apa-apa. Urang kini, iya kan, baru nikah, apa pi mami. Nikah pai lo ka Makkah tu sambia umrah. 4 bulan baliak sinan carai. Ya kan? Kalau pai baralek, induak ambo jo ayah ambo tu, Bu, mamanuahi undangan urang, apak lah tibo dakek rumah tu, bia siko tu. Bia, samo lah bajalan jo apak den. Malu den. Urang kini batunangan baru lah paluak di ateh oto. Ndak ado malu batunangan alun nikah tu lai. Ya kan? Alun nikah. Bia. Bajalan lah samo jo apak den. Indak. Malu den. Dikecek ndak katuju di bia ko, anaknyo soleh. Rupo dakek awak tu nyo ndak mau mampacaliak no. Kalau inyo baduo se. Apa-apa. Ndak bapatontonan ka urang awak bahagia tu. Urang kini kan cak itu. Ari Akaik tu babali baju papa mama untuak pai baralek. Nan saroman tu mah. Turun dari oto malakik ka tenda bapacik bau bini tu. Pado di rumah cakak tu mah. Apailah Nabi jo Umar bin Khattab ka rumah Abdullah bin Ubay. "Aisyah, namamu sudah diperbaiki oleh Allah. Kamu ndak bersalah. Ini hanya," baru sanang hati Ibu Aisyah. Apai Nabi ka rumah Abdullah bin Ubay jo Umar bin Khattab. "Saba yo Umar." Yo, Umar ko kan bagak. "Saba, kito tabayun lu." Tabayun tu bahaso kininyo klarifikasi. Bahaso Al-Qurannyo tabayun. "Assalamualaikum." Abdullah bin Ubay tu kan urang Islam, Pak. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naik ya Rasulullah." Tibo rumah, langsuangnyo buek kopi ginseng. Ya kan? Jus pokat. Ndak ado, ndak tajadi apo-apo rasonyo dah. "Kami sabanta nyo, Abdullah. Ambo mau tanyo ka engkau. Tabayun. Benarkah engkau melihat istri saya dengan Safwan?" "Iyo, Rasulullah, parak siang baru pulang." Iya, bapacaran jo urang parang. Iya kan? Kato Nabi, sabanta ko ayat turun, surek Nur. Kato Allah, "Kalau engkau mancaliak, ado ndak saksi ampek urang?" "Kalau saksi, yo ndak ado, Rasulullah, ambo sorang sajo mancaliaknyo." "Ah, kalau ndak ado saksi, barani ndak engkau basumpah jo namo Allah?" Mandanga ka basumpah jo namo Allah tu, lansuang muko Abdullah bin Ubay ko bantuak baju putiah ko. Pucek. "Ambo minta izin ka lakang, anta Rasulullah," cek. Ka lakang kok ka WC kecek, Pak. Kironyo maambiak kudo ka dalam kandangnyo, tintiang salari lai. Ya kan? Bia den kaja yo kecek Umar, diputa kapalo tu madok ka lakang muko tu lai. Jan, jan, kato Nabi, saba salah awak. Allah lah mambela kito. Itulah urang munafiak tu. Jangan seperti orang-orang munafik. Salah ka Allah, ambo minta maaf. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Salah ka manusia, minta maaf. Jadi, agiah maaf ambo tu, ah. Jan disumpahi ambo ndak. Sudah bini ambo lah mati, ambo ibu sumpahi lo. Bapantun ambo buliah, cek? Dima jalan ka Taluak, sabalah ka sinan Padang Lua, Bukik Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Alah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, bakirok lah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Tu bahaso lamo jo tu. Bahasonyo lah dipersilakan ibu pulang. Ya kan? Bahaso lamonyo baki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.